Halo, gaq-euq iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nuisar ghofluf laer dawqcawq puq ma de. Nymrcif muiq aryamq tiq yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae, iqnyir deuq naeq-aer parya mawr jawr-eu laqkhaq caer mya. Haeqgar mai heu hmq yawshuif za-euq mirnae, video heu hmq janrlar-euq jeq pyeufle. Gaqlar mya lor, iqnyir deuq shawrlar mya lor. Gaqlar shawrlar nar, mai heu zeurgeuf-awq ngar arpoeq-eu yar nga. Ngar ngaq irkanr larkeuvni 237 baf bif-eu taef ma, mai heu. Tiq hmq taef-aer mq ngar nyiq hmq-anr-a lawq. Nyiq hmq-anr-a lawq, mai nyiq hmq, nyiq hmq zmq nya-a lawq, mai. Aerkhawf ni, tiq hmq taef-aer zmq ma lawr la. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq ma de, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Dzeur yaf-euq heugar tiqjawr jawrlan lafkhoer, ngaq nan byanni Jarlif jawrler nae ghofle-euq ma, Jeqdmr meuq-eu bae. Jeqdmr meuq-anr Jarlif jawrler-euq ngaq nan aqjox jawr nga laer ngeur nar, teqkharsaq jawrdeuv 16 deuv-anr nae, teqkharsaq jawrdeuv 16 deuv-anr nae-euq armyav jawr yajawr nga ngeur nar, yaer tav tav pav-aer ngar nae mawr nar lawq, jawrnan arjawr teu 18 jawr yajawr-eu mae-a lawq. Jawrdeuv 16 deuv-anr nae 18 jawr yajawr-eu khoer, ngaq nan taef-aer jawr-awr nae ghofle-euq ma lawq. Arlawr cav coeq coeq coeq-aer jawr maeq-eu deuq-awq ghaq doer doer, narhaq deuq jawr deuq-awq ghaq doer doer, arlawq, uqshawq siqlav-anr bae, hawq taef-anr bae-euq, aqsaq pyeuf jaq nar, yaeq laf nar, teqkharsaq jawr-awr nae anr ler-awr nae-euq, jawrjawr jawr-awr 10 laf 40 nga laer keuv nae taef-aer, kawqpiq dawr-eu kaqmur jaq-eu aryamq biflaf-awr, khoergawr nae par urler taq, 11 laf urler taq ngeur nar, naqyuif 1 laf-anr keuv par jawr, naqyuif 1 laf ngar haw maqya dzaq-a lawq. Hawr-eu caqcaq laejae ma-a lawq, jawr deuq khawf maeq deuq khawf caqcaq laejae mae-a lawq. Ngaq nan lafkhoer taef mir-a lawq. Jawrdeuv 16 deuv-anr nar, jawrnan arjawr 18 jawr yajawr-eu teqkharsaq jawrdeuv laer aer nga nae teqkharsaq mir-a lawq la. Ngaq nan lafkhoer taef jawr mir-a, caqcaq laejae ma-a lawq. Teumirnae ghaq doer khawf doer mir-a. Or, arsaq saq ngae nan ghawr tiq uqcif taw civ taw le gar tavceq laer of-ir mir nya nga laer laejae nae ghofle ghae ghaq uqyaer yaer ma caev yaer mirnae lawkeuv-awq maqtae ganr nya-aer, tavleuq-eu bae of keuvle ngae naqli 5 laf khawf tawv laer byan lar. Tavleuq nae tavceq ler maqha ma 30 maqaer ghaq byan mirnae, garma khawf yawkhav maqmuiq laer ghae mirnae lawr la. Garma sheuq-eu sheuq-eu maqtae nya taq mirkhanq lof-aer lawr la. Garma yawmuiq nga laer-aq, yawteuq-eu nyawcuiv nav jav mirnae, tae ganr nar khawf cawqdui ler-awr gar ka-aer khawf yawqgar yawqjav-a lawq. Teumirnae ircuf ar ghae nya lawr tae ganr tae ganr ghofle-awr tavceq ler meuq-eu anrlar ngae siqlaq dawqpae byanlar nae, yanrcuir ghar of keuvle ma-a lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Garkawv heu sarkir ka gharduq, haeqgar mai heu hmq sar haw jawq-aer sarkir ka lar jeq pyeuf ma de. Yagaq yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.